Manga lo Mak Ciwil lo manelepon. Halo. Assalamualaikum. Piliang. Sia sabananyo ka awak? Ado Hakim di situ. Tolong agiahan HP ka inyo. Hakim. HP dengan HP cieknyo, manga HP dengan inyo. Agiahan HP ka inyo. Eh, dengan HP-nyo urusan surang, makan amak mah. Manga lo den campua. Urusan surang. Tak iyo lain. Ah, Assalamualaikum, karajo ko mah. Ah. Deh, dimatian lo dek paja botak ko. Lain kecek awak, lain keceknyo. Kayo dak manyambuang, dak siang kecek awak, siang lo keceknyo. HP inyo lo agiahan kecek. Yo tak mangarati doh botak ko. Tu baco lo kini lah. Wak turuik se ka sinan. Turuik. Ado botak ko sinan ko dikata-katainyo. Yo turuik dulu lo, dah den di balakang takuik ah. Kata-katai ko. Apo salahnyo agiahan se sabanta? Tu bawa turuik ka rumah. Lah, lah. Den kalau ka babini, den kecek kuda mah dah. Kalau dak ka den lo ka bakure-kure, namo nan dapek bini jando gaek lesut den. Lah mandu pulo nan ka dihidupi nyo. Sabalun den tande, rancak den tande lo. Yo lah, bakecek dari dulu mah. Yo, baa apo lai, den lah konai pakasi, lah diagiah den lah pakasi dek ko lah dak tangek parasaan den dari siko lai den. Kan lai, Bang. Astagfirullah, kan lai samo Hakim ko ah. Neh, bilo tibo, Mak? Tu manga, HP den, HP den cieknyo, kan nan keno ka Hakim tu mah HP lai. Tu mah kuang siman kecek mamak dulu. Ah, tujuan mamak tu maagiah HP tu. Mamak nak mangecek jo Hakim ko ah. Manalepon ka Beliang ko. Iyo, mamak manalepon ka. Iyo, mangecek tu di dalam, Mak, Beliang. Salahan HP ka Hakim, nak mangecek Hakim itu, mede mak ngecek. Ko indak Beliang, agiah HP ka Hakim botak. Mata tu HP cieknyo, tu nan agiahan, mata alak lah. Ayo, Pak. Yo, pakak kalau Beliang, kalau inyo, Hakim ini, mata iyo lain. Lah, apa lalu satu surang? Yo. Dari pandai mangecek dah mak tu. Dak, kini baitulah. Hakim, oh, ko kan ado di jambak, Iyo, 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 iyo. Ah, lacok bana, oh, kamanakan ambo mangadu ka ambo. Ah, jadi apo nan dikadun, eh? Lah samewah iko ome dek sari dak baome, kini lah den boling kalau ome kanakan mamak. Ah, kini maupek aja ka den, apo nan diupek nan kini lai deh? Yo, baa den dak ka maupek, Mak. Ko rumah nan Mak buekan dulu apo? Tingga karangko dinyo. Nyo sudah nyo gupi ciek-ciek tu ah. Di ma den ka bataduih, di ma den ka Jan mangecek. Jo apo paruik buncik den ka dimakan kalau dak den agiah makan, kalau dak rumah kan ka den apon? Yo, dah, ndak ka iko madok dah, dah. Ndak iko bakureh udah ka ladang urang ka. Lah den kecek jak dek sari, kecek den, den urang bansaik bapalaki je lah den, dah bagi den pakasi lah muno dak obe ciek je nan ka den karajoan dah. Kini maupek-upek mangadu-ngadu. Kini ko juo kanakan mamak den baliak ka mamak. Dak narimo batin den mak nan den. Den untuak paiduik paruik iyo maknyo den. Ndak, oh, nyo kan ado jalan. Jadi, oh, ndak ado kusut, ndak salasai, ndak ado karuah nan ndak janiah lo, Kim. Ah, dak den gak ketek. Mamak salasai sadoenyo. Gak mangalogak kalang den dek, tako gitu ah, dak narimo batin den nan kini kanakan mamak, bawa lah dek mak, sorry dulu, Mak. Ado urang lua tu mungkin den, yo, mamak, yo, apo tu ngecek den kan pai minta lua. Ah, jadi, makasih ya, ya, samo, Mak. Dak, ko bela kamanakan mak den, Mak, lai, dak nio den jaleh. Ha, tu mode kok disapo nah, Mak. Tu mode nah, ha. Kan dak batangguang jawek. Sudah nyo bukai rumah den mode ko, nyo nak pai ceknyo. Iyo muncuang etek tu, jo laki tu agak-agak juo. Wah, di ma rago ambo latak eleh tu, ah. Nyo bayia poi nyo agiahan kamanakan ambo ka ambo. Den kini, Mak, pado mandapek laki, bialah kailangan. Nan ado, nan ado, nan abih dinyo. Ko contoh ko, di ma nan katinggalan atok ma, dindiang ma. Rato den nan abih dinyo. Beko Mak Ciwel lah carian laki nan labiah rancak darinyo. Lah, tu pai. Mak, tu bilo laki tu tibo? Dicari lah dulu, mancari laki payah. Kini kan itu mah, ndak sumbarang-sumbarang sajo mancari laki, sa payah.